Eliqonga indibano yoosihlalo beekomiti zendlu yowiso mthetho libize Inkulubaphathiswa umnumzana Job Mokgoro ukuba aphendule ngamalungu esigqeba sakhe angawenziyo umsebenzi wawo. Eliqonga lityhola abaphathiswa kweli phondo ngongamiliseli izindululo ezithathwe ziikomiti zendlu yowiso mthetho, nto leyo edale ukusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. We have scenario where departments are not even getting closer to achieving their targets. The AG and other institutions supporting democracy like the Public Protector and the Public Service Commission, their recommendations are not being implemented. Bakwavakalise inkxalabo ngabo batyunjwe njengabalawuli koomasipala. We must desist from using Section 139 to loot the municipal resources. We need the capacity at the level of the municipalities to be institutionalized. Umnumzana Mokgoro uthi unentloni indlela ekuyiyo eburhulumenteni kweli phondo. The people of this province have placed enormous responsibility on us. There are instances where we are not spending the money that we have on infrastructure, such as pit latrines. Money that was set aside for this purpose was returned. Kusenjalo umnumzana Mokgoro uthi baza kuthathelwa amanyathelo angqongqo abantu abasebenzise gwenxa imali yengxowa evulelwe ukucutha ulwamvila lwe-COVID-19.